Дера сиӀиран бац некъаца. ГӀаьди ду тӀулгаш. Делахь кхузара-м дӀадогӀу ду уьш, хьала дехьа хӀун дийр ду вай? Аллаху акбар. МашаАллахӀ, ма хаза меттиг ю хьо я. ГӀазат, хаза вахьа те, аша хьаэций тӀулг? ХӀинца кхин хьала хӀун дийр ду? Боккханиг соьган баккхур бац. ХӀинца оккху ду вай. Делахь валам лур вац сан хетарехь. Иштта дӀа ма буй некъ хьалла кхаччалц. Дера яций. Кхин некъ лохийла дац. ХӀара 10 метр. ХӀара 10 метр меттиг баьхьна. Дела дезан кхуза чӀогӀа хьега, хӀара тӀулгаш далур ма дац дӀа. Далур ду, хьема хир бу-кх боккха. Наьрта аьрстхой санна дӀалахьор ду-кх. Я-то человек, который не привык сдаваться. Нийса ба. Хьажан хьал чу, хьажан хьал чу, чу игӀан. Разе, хьал чу хьажан жагӀ бина цара, чу игӀан. И оккха сой Шамиле дуьхьал вовшийн Ӏан тӀехь. И тӀулг ша деш ву некъа бу, Де ду дох.